RVA a ngai nu le pa, u le naute, misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Martha tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Martha, Mary le Lazarus te in Jerusalem khuagei Bethany khua ah teng uh hi. Topa Jesu in amau unau it mahmah ahih manin hawh zel hi. Khatvei lenglate ading a kisamte Martha in semin a buai mahmah laitak, a sanggamnu Mary in Topa Jesu khephungah tu-in a hopihna in Martha lungsim nawngkaisak mahmah hi. Ahi zongin Topa Jesu in Martha kiangah, "Martha, Martha aw, nangmah in na tampi tungah lunghimawhin na kilunggimsak hi. A kisam na khat bek a om hi. Mary in tua na hoihzaw teelkhin a, ama tung pan kilakhia lo ding hi." Luka a lian 10, a neu 41 pan 42na ah na ci hi. Lazarus a sih ciangin Martha in Topa Jesu kiangah, "Topa aw, nang a om hi lecin ka sanggampa si lo ding hi. Ahi zongin tu nangawnin zong Pasian kiangah na nget peuhpeuh Pasian in hong pia ding cih ka thei hi," a ci hi. Topa Jesu in, "Keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mi in a sih hangin a nungta ding hi," ci-in gen hi. Tua khit ciangin hanah pai-a Jesu in ngaihtakin, "Lazarus aw, hong paikhia in," a cih ciangin misipa Lazarus hong paikhia hi. Nasep tam inn nupite lim a lak Misiangtho Martha pen an huante a huh misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Martha aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.